Lütfen yapar Lütfen mısın? yap. Kamerada da yapmam. Lütfen Bana dün yapar mısın? yaptı. Kamerada yapmayacağım. Setin en sessizi, Çam. story atmadan önce kaç kere izliyorsun? Yani 3-4 kere izliyorumdur herhalde. Kendi kendine en çok söylediğin cümle. Çok soğuk. Çünkü çok soğuk. Bunun uzunluğu aslında 50 kare geçti litre. Galiba bir de 70 yaşında falan Aynen. çok soğuk diyor. Çünkü soğuk. En çok kullandığın kelime. Aynen. Ama varyasyonları var. Mesela aynen ya da aynen ya da aynen falan böyle bir sürü var. Kameralar kapalıyken en çok ne yapıyorsun? Isıtıcının yanına geçiyorum. 30 saniyem bile varsa. Aylin'le ortak özelliğin, İkimizin de çok sulu göz ve duygusal olması galiba. setin en çok yemek yiyeni, Nehir. Çok üzücü.